E reunion a bay hopi bon. Nos ta hañando oido y nos ta sinta den mesa y sa e sentimientonan di e fraccionnan y ya nos tin cu keda dja dia dieseis nos tin e reunion cu e minister y djena nos ta wak kico e reunion su resultado lo ta bay ta. Pero awor aki nos ta confidente y nos ta nos ta sintando cu diferente otro stakeholdersnan pa nos ta bon informa y cu nos por argumenta y defende nos derechonan. Señora Orman, di bo banda sinti cu tin un consensus den Parlamento? Su siman pasa a reuni cu coalicion, awe cu oposicion. Tin consensus si riba e tema aki? Si, tin consensus. Dus esey ta mi ta bisa e coleganan keda trankilo. Nos ta nos tin nos a pasa den e barco den e guera aki caba y nos sa con pa si no tin un solucion nos ta sa kico pa haci despues. Ke men esey no ta un cos cu no tin un solucion, lo bin un solucion despues. Con cu si e ta bin di e minister mes of di otro minister, e solucion lo bini toch despues. Señora Orman, pa locual ta un reunion cu e Comision di Transporte di Parlamento, cu ta presidi pa señor Raymond Kamperveen di Raiz, a scucha algo caba? Bueno, si e no a scucha, el ta scucha awe y si e manda nos invitacion, nos ta sinta cu nan tambe. Pero e invitacion no a yega ainda? No, mi no, nos no a check cu meneer Kamperveen. Dus nos ta sinta cu e otro fractiesnan, e dos fractienan mas grandi. Ta dispuesto si pa sinta cu Raiz? Nos ta sinta cu tur hende. Mas informacion nos haya, mas miho pa nos mes. Pero pendiente e invitacion. Corecto. Hopi bon. Nos a duna nos punto dilanti. Mi debe bo bisa, nos a papia cu fraccion di mep, awe cu avp. Nos a trece nos punto dilanti, nos a haña hopi punto. Y awor aki nos ta para mas duro cu nunca. Ke nos a sigui e bataya, nos a sigui e lucha. Esey mi por bisa. Nos ta para hopi fuerte y mi ta contento di esey. Ke tur mi coleganan sa cu nos a sigui e lucha y nos ta para hopi, hopi duro mes. Esey mi por bisa. No ta papia kinan cu taxistanan a dobla, ta sigui cu e lucha? Absolutamente cu no. Si no, nos no ta para aki nada. Y awe mes no tin mas otro reunion tambe cu nos sigui e lucha. Y pa locual ta, entre otro, accion, esaki no ta descarta ainda? Esaki ta un accion riba su mes caba, ma nos no ta bay bisa djespe kico nos ta bay haci. Esey ta bin djespe, ma nos ta para fuertemente, duro. Esey nos ta bin haci, nos tin suficiente puntonan cu nos por bay traha riba dje, anto mi ta contento di esey.